ओम वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा सरस्वतिर्नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणी विद्यारंभं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा साक्षात्कृतं दयानन्दं परमार्थस्वरूपिणं तत्त्वज्ञानप्रशास्तारं प्रणतोऽस्मि परं पदं वागर्थाविव सम्पृक्तौ वागर्थप्रतिपत्तये जगतः पितरौ वन्दे पार्वती परमेश्वरौ येनाक्षरसमाम्नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम् ॐ सहना भवतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै ॐ शान्तिः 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 Some of you have asked me to teach the Guru Padaka Stotram, which I sent. So I will teach you, you can repeat. Shall we do that? Yes, Guruji. Yes, Guruji. You can repeat each line, what I say 2 times. Ananta Kalyana Nijarupatabyam Ananta Kalyana Nijarupatabyam. Again, 2 times. Ananta Kalyana Nijarupatabyam. Ativa Karunya Pradarshakabhyam. Ativa Karunya Pradarshakabhyam. Ativa Karunya Pradarshakabhyam. Ananta Kalyana Nijarupatabyam Ativa Karunya Pradarshakabhyam. Ananta Kalyana Nijarupatabyam Ativa Karunya Pradarshakabhyam. Puja Shri Charananala Prabhabhyam. Puja Shri Charananala Prabhabhyam. Puja Shri Charananala Prabhabhyam. Namo Namah Shri Guru Padukabhyam. Namo Namah Shri Guru Padukabhyam. Namo Namah Shri Guru Padukabhyam. Paramartha
परमार्थतत्त्वप्रकटीकराभ्याम् परमार्थतत्त्व प्रकटीकराभ्याम् परमार्थतत्त्व प्रकटीकराभ्याम् अज्ञानभ्रान्ति दूरीकराभ्याम् अज्ञानभ्रान्ति दूरीकराभ्याम् अज्ञानभ्रान्ति दूरीकराभ्याम् त्वमिति भक्त्या सुपूजिताभ्याम् स्वामीति भक्त्या सुपूजिताभ्याम् स्वामीति भक्त्या सुपूजिताभ्याम् नमो नमः श्री गुरुपादुकाभ्याम् नमो नमः श्री गुरुपादुकाभ्याम् नमो नमः श्री गुरुपादुकाभ्याम् अपार संसार निमग्नत्र प्लीज लिसन अपार संसार निमग्नत्राण समुद्धारकाभ्याम् वै कैवर्तकाभ्याम् अपार संसार निमग्नत्राण समुद्धारकाभ्याम् कैवर्तकाभ्याम् अपार संसार निमग्नत्राण समुद्धारकाभ्याम् कैवर्तकाभ्याम् दया सुप्रभाभ्याम् ज्ञानप्रदाभ्याम् दया सुप्रभाभ्याम् ज्ञानप्रदाभ्याम् दया सुप्रभाभ्याम् ज्ञानप्रदाभ्याम् नमो नमः श्री गुरुपादुकाभ्याम् नमो नमः श्री गुरुपादुकाभ्याम् नमो नमः श्री गुरुपादुकाभ्याम् ज्ञानोपदेशेन मुक्तिप्रदाभ्याम् ज्ञानोपदेशेन मुक्तिप्रदाभ्याम् ज्ञानोपदेशेन मुक्तिप्रदाभ्याम् अशेषकलिदोषदूरीकृताभ्याम् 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 आनन्ददाभ्याम् शिष्यप्रियाभ्याम् आनन्ददाभ्याम् शिष्यप्रियाभ्याम् आनन्ददाभ्याम् शिष्यप्रियाभ्याम् नमो नमः श्री गुरुपादुकाभ्याम् नमो नमः श्री गुरुपादुकाभ्याम् नमो नमः श्री गुरुपादुकाभ्याम्
आसार संसार निवारकाभ्याम आसार संसार निवारकाभ्याम आसार संसार निवारकाभ्याम शिथिलीकराभ्याम मोक्षप्रदाभ्याम शिथिलीकराभ्याम मोक्षप्रदाभ्याम शिथिलीकराभ्याम मोक्षप्रदाभ्याम सरस्वती कटाक्षप्रदाभ्याम सरस्वती कटाक्षप्रदाभ्याम सरस्वती कटाक्षप्रदाभ्याम नमो नमः श्री गुरुपादुकाभ्याम नमो नमः श्री गुरुपादुकाभ्याम नमो नमः श्री गुरुपादुकाभ्याम Thank you, Guruji. Thank you. धन्यवादः। Dhanyavad. One of my foreign student, he chanted. I sent the recording to you. He chanted nicely. Thank you, Guruji. Continue. This exercise I gave in the last class. Uttarani Likantu for this. Some of you have tried this. Is there any difficulty in this? No, Guruji. No, Guruji. No, Guru. No, Guruji. Only thing you have to refer the words in the table for answering. Eshaha kaha. Ascetic is Eshaha. Anybody can answer. Munihi. Munihi. Eshaha kaha. The next one to the right of it. Creator. Data. Data. What is the Shabda? Dhatru. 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 Yes. Dhatru Shabda. Then Eshaha kaha. Arrow. Banaha. Banaha is one. Ishuhu. Ishuhu is also okay. Another one. Then next one, enemy. Eshaha kaha. Ripuhu. Eshaha Eshaha ripuhu. Ripuhu. Arihi. Arihi. Shatruhu also you can say. Shatru is Ukaranta. Ripu is also Ukaranta. Ukaranta. Ari is Ikaranta. Yes. Then Bo. Eshaha kaha. Eshaha chapaha. Tapaha. Ukaranta. Good. Mirror. Eshaha darpanaha. Darpanaha. Okay. Demon. Eshaha asuraha. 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 Rakshasaha. Rakshasa. Palm tree. Yes. Eshaha truna rajaha. Rajaha. Ranaraja, that is a name. Rajaha. Then Etau Kau, now it changes. Answer. Etau narau. Tau narau. Naro. Etau Kau, the thief. Etau stainau. Enau. Poet. Etau Kau. Etau kavi. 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 Kavihi Kavi. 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 Yeah. Etau Kau, cake. Etau apupau. Pupau. Etau Kau, sun. Etau putrau. Putrau. Etau Kau, coconut. Etau naringelau. Naringelau. Etau Kau, doer. Etau Tau kartarau. kartarau. Rikaranta Shabda. Kartaru. Partaro. Citizen. Etau nagarikau. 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 Paura also. Paurau also another word. Pauraha is citizen. Nagarika or Pauraha. Aurau. Okay. Body. Etau Kau.
एतौ देहौ शरीरौ शरीरौ एतौ शरीरौ Shariro is wrong. Right? That's what okay. Shariram is Napumsakalinga. Deha is Pullinga. ओके शरीरे शरीर Yes. Ete ke, if I ask, then you can say ete sharire. But the question is etau kau. Therefore, you cannot use sharira. हाँ Understand? yes So, etau kau, etau deho only is the correct answer. Ete ke, then ete sharire, Napumsakalinga, you can say. हाँ yeah Understand? All of you. yes yes Guruji. Guruji Etat, ete, etani, Napumsakalinga. So, ete is Dvivachana. And therefore, ete ke, kim ke kani. In Pullinga, kaha kau ke. So, kau. Yeshaha etau ete. Pullinga. Therefore, etau kau, ete. Sorry, etau शरीर deho. देहौ Deho. Okay, next one. Etau kau, lion. एतौ सिंहौ सिंहो Ete ke, speaker. एते एते वक्तारः वक्तारः वक्ता ताः Vaktaraha. Bahuvachana. Ete ke, yeshaha etau ete. Bahuvachana. Ete vaktaraha. Vakta, vaktaro, vaktaraha. Like karta, kartaro, kartaraha. The same way. Ete ke, brahmana. एते एते ब्राह्मणाः ब्राह्मणाः ब्रह्मणाः Brahmanaha. ब्राह्मणाः Ete ke, charioteer. एते एते सारथयः सारथयः Sarathayaha. Saratihi, sarati, sarathayaha. सार्थयः सारथयः The next one, kshatriya. एते क्षत्रियाः Kshatriyaha. क्षत्रियाः Grandson. एते नप्तारः Naptara. Napta, naptaro, naptaraha. Naptru shabda. Naptru shabda declined like kartru shabda. yes Guruji Exception. Ete ke, bull. एते एते वृषभाः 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 Army. एते अनेकाः Sainikaha. Or, yeah. Sainikaha is many soldiers. Sainika is soldier. It's okay. Ete ke. Then ete ke, rice. एते तण्डुलाः तण्डुलाः Pandava. एते पाण्डवाः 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 And cook. एते पाचकाः पाचकाः I am kaha, father. अयं जनकः पिता Pita, janakaha, anything is okay. I am kaha, painter. अयं अयं वर्णकारः कारः चित्रकारः Varnakaraha, Kotaru. I am kaha, soldier. अयं सैनिकः सैनिकः कः Crow, अयं काकः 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 cobbler, अयं चर्मकारः चर्मकारः actor, अयं कर्मकारः नटः nataha. नटः नटः Nataha is actor. Then pot maker, potter. अयं अयं कुम्भकारः कुम्भकारः Then worker, अयं कर्मकारः कर्मकारः tailor. अयं अयं सौचिकः सौचिकः I am kaha, priest. अयं अर्चकः अर्चकः Okay, the next one, gardener. अयं अयं उद्यानपालः पालः Udyanapalaha. 1 minute, my screen is not moving. Next one is what's chalk piece? अयं अयं सुधाखण्डः सुधाखण्डः Udakandaha. Need to wait, my screen not moving up. Okay, you can tell me any one of you. The next one. इमौ ईगल कौ इमौ श्येनौ शयनौ Shena. Shena is श्येनौ eagle. श्येनौ शयनौ Shena is eagle. yeah हाँ yes then warrior Hmm. इमो शुरो शुरौ Shura. Shura is warrior. शुरौ Shura, warrior. Shura.
Shuro. Yodau or Yodau. Hunter. Yes, that also you can say Yuddha. Yodha, not Yuddha, Yodha. Yoda. Yodha. Yodha. Yodhaha, Imo, Yodau, Hunter. Yodhaha. Next one, Emo. Hunter. hunter. Vyada. Emo. Yadho. Yadho. Vyada is Yadho. hunter. Okay. Animal. Emo. Mrugau. Mrugo. Mruga. Mruga. Imau Mrugau. Mrgau. Animal. Singer. Emo. Kayaka. Gayako. Kayakau. Singer. Gayako. Gayakau. Then apple tree. Emo. Ata vriksha. Ata vruksho. What vriksha? Ata. Ata Vrukshau. Ata vriksha. Vruksho. Okay. Then judge. Judge. Emo. Nyayadisho. Nyayadisho. Nyayadisha is a Disha. Pratipadika. Nyayadisha. Nyayadisha. The messenger. Emo. Imo Duto. Duta. Duta. Duto. Police. Emo. Arakshak. Arakshakau. Arakshakau. Okay. Postman. Emo. Patravaho. Patravagakaha. Patravagaha is the postman. Patravaha. Patravaha postman. Patravaha kau or Patravaha. Yeah. Frame the question. Prashnan
Likantu. Using the interrogative noun forms, fill in the blanks given below. Simple one. Each one of you can do 4 or 2 lines. By reading this, you can develop your vocabulary. Akoshi, please start. Guruji, Here at the table, Prashnaha is there. You have to, yes. by seeing the answer, you have to fill in the question. First, read the answer and what will be the question. Ishaha kumbhakaraha Ishaha, so Simple it one. means, yes, the Ishaha kaha, Ishaha, Yes. Ishaha kaha, Isha kumbhakaraha. These are. This is a pot maker. Okay, next one. Continue. Yes. The right side. Ete devaraha. These are devaraha. What is the meaning of Devaraha? Devaraha is All the answers indirectly are there above. Husband's brother. Yes. So, what's the Yes. question? What's the question? Ete ke K. Okay. ete devaraha. Okay, next one. Continue quickly. Yes. Eto hastapakau. Hastipakau. What is the meaning of Astipaka? Ete hastipake. Where is Ete? Only Heto is. Eto. Eto ko. Eto hastipako. Sorry. Yes. Next one. Next one is imo haru. Imo ko. Imo haru. Not Haru. It is Haru. Taru. Haru. Taru. Next person. Akanksha ji. जी एते इषवः एते के Ishavaha means? इषवः is a arrow, yes. Yeah. Okay. Ayam napta ayam kah ayam Napta meaning? naptru shabd, grandson. Good. Okay. Continue. Ayam varnakarah, it's a painter. Ayam kah etau sutau, etau kau. Sutau means sons, no? Son. Yes, Yeah. son. Next person. Yakin Priyachi. Yes, ji. Ime शौचालयः Shauchalayaha. शौचालयाः इमे के Okay. एते वृक्षिकाः एते के एते वृक्षिकाः Vrishchika is? स्कॉर्पियन Okay. एषः जामाता एषः कः एषः का Why एषः ka? जामाता Or can be Yeshaha Ka. Yeshaha is Pullinga. Ka is Strilinga. Doesn't match. एषः
जामाता ऋकारान्त शब्दं नो जामातृ जामातृ कः ओन्ली सर एषः कः ओन्ली एषः जामाता जामाता ओके इमे प्रबन्धकाः इमे के इमे प्रबन्धकाः मैनेजर ओके नेक्स्ट पर्सन दीपिका जी जी गुरुजी एते के एते प्ररचति चयितारः एषः कः एषः भ्रूपितृकः इमौ कौ इमौ उत्पादकौ यस एषः कः एषः लेखापरीक्षकः एतौ खलनायकौ एतौ कौ एतौ खलनायकौ एते के एते तंत्रज्ञाः next person this other shabda in the last class I think I explained Yes, Guruji. and Yes, Guruji. tat shabda saha taute this I explained saha refers to the person or objects which are far away you can see from a long distance or something which is out of sight not located near that also we can use this tat shabda saha taute okay let us chant this dakarantaha pullingaha tat shabdaha दकारान्तः पुल्लिङ्गः तत्शब्दः saha taute Sahatauते. so as I said saha can be translated as that or he depending on what it refers to okay have you read this No, Okay. Guruji. No, Guruji. so we will start from here you can see some examples saha kaha what is that or who is that here answer is vrikshaha therefore what is that is a translation saha vrikshaha that is a tree saha kaha answer is saha ramaha therefore who is he is Rama now next person Rajeshwari ji first line you can read and do translation as well as in all the genders you can say sorry all the vachanam not genders all the vachana sagataute ekavachanam dvivachanam bahuvachanam सः हरिणः एकवचनः ekavachanam एकवचनं सः राघवः एकवचनं सः गजः एकवचनं everything is ekavachanam only everything is सः चित्रकारः so I should make a question also सः कः no make it into your dvivachanam and bahuvachanam okay सः हरिणः तौ हरिणौ ते हरिणाः सः राघवः तौ राघवौ ते राघवाः सः गजः तौ गजौ ते गजाः सः चित्रकारः तौ चित्रकारौ ते चित्रकाराः Akoshji. Others have not typed the names. Please type your name in chat box if you want to read. Akosh can read. should I continue Next person. Next person. Yeah. सः सूर्यः तौ सूर्यौ ते सूर्याः सः चन्द्रः तौ चन्द्रौ ते चन्द्राः सः कृष्णः तौ कृष्णौ ते कृष्णाः सः अध्यापकः तौ अध्यापकौ ते अध्यापकाः Next person. Akanksha. सः वृक्षः तौ वृक्षौ ते वृक्षाः सः मानवः तौ मानवौ ते मानवाः सः साधकः तौ साधकौ ते साधकाः सः आलयः तौ आलयौ ते आलयाः
I think you know the meaning of all the words. Sadhaka is practitioner. Adhyapaka, teacher. Chittakaraha, painter. Okay. So the noun saha, that is masculine singular, used to denote all things which are masculine. Okay, the next one. Read the following sentences and do the translation. Okay, let us see here. Next person, Yajna Priyaji, you can do one line. In all three forms, G. All three from you can do also, yes. Okay. I am Vaidyaha. Imau Vaidyau. Ime Vaidyaha. Saha Gataha. Tau Gatau. Te Gataha. Yeshaha Malakaraha. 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 Etau Malakarau. Ete Malakaraha. Karaha. Malakaraha. Saha Chatraha. Tau Chatrau. Te Chatraha. Okay, you understand the meaning. Vaidyaha is Doctor. Ghataha. Pot. Malakaraha. Malakaraha. Garland maker. Chatraha student. Student. Male student. Yes. Next person, Deepika ji. जी गुरुजी। अयम हरिणः। इमौ हरिणौ। इमे हरिणाः। एषः कृष्णः। एतौ कृष्णौ। एते कृष्णाः। सः कृष्णाः। सः साधकः। तौ साधकौ। ते साधकाः। एषः समुद्रः। एतौ समुद्रौ। एते समुद्राः। Good. Next person, Rajeshwari ji. सः चन्द्रः तौ चन्द्रौ ते चन्द्राः सः सूर्यः तौ सूर्यौ ते सूर्याः अयम् आकाशः इमौ आकाशौ इमे आकाशाः अयम् आलयः इमौ आलयौ इमे आलयाः. Okay, I think somebody asked me in the last class why Makara is here. In other places, Ayam, Anuswara is there. Why Makara is here? Right? Did I answer you why it is there? Yeah, because Swar. No. Okay. See, this Makara is, with Makara you read it, you read the word as Ayam. With Anuswara also you read the word as Ayam only. Pronunciation, there is no difference. But here it is Ayam Vaidyaha, it is Anuswara. Whereas Ayam Akashaha, there it is Makara is written. Why? Because following letter, you can see the following word begins with the vowel here. A is vowel. Similarly, Ayam Alayaha, the next one also. The following word begins with vowel Alayaha. Akashaha Alayaha. You can take this to example. So when the next word, following word begins with the vowel, then instead of Anuswara, we will write Makara. If the following word begins with vowel, H letter, vowel, then we will write Makara. Otherwise, Anuswara. Otherwise, Anuswara only. Ayam Vaidyaha, in that example, the next word begins with Vakara, it's a consonant. Therefore, Anuswara. Okay. Yes, Guruji. Yes, Guruji. Yeah, next person. Umaji, you can read the next line. You have to unmute your mic. Sorry, Guruji. Namaskaram.
एषः निरुपः एतौ निरुपौ Not एते Nirupo. It is Nripa. नृपौ सारी नृपौ एते नृपः Nripaha. नृपाः अयं मानवः इमौ मानवौ इमे मानवाः सः अध्यापकः तौ अध्यापकौ ते अध्यापकाः एषः भिक्षुकः एतौ भिक्षुकौ एते भिक्षुकाः Next person. Akoshti. एषः कूपः एतौ कूपौ एते कूपाः अयं नरः इमौ नरौ इमे नराः सः शिक्षकः तौ शिक्षकौ ते शिक्षकाः एषः यतिः एतौ यती एते यातयः Good. Akanksha ji. Yes, Guruji. अयं कुम्भकारः इमौ कुम्भकारौ इमे कुम्भकाराः सः तरुः तौ तरु ते तरवः एषः वाल्मीकिः Valmikihi. एषः वाल्मीकिः एतौ वाल्मीकि एते वाल्मीकयः वाल्मीकयः सः देवा तौ देवरौ Good. ते देवरः Yes. Next person. Yagyan Priya ji. Yes, ji. अयं शङ्खः इमौ शङ्खौ इमे शङ्खाः एषः धनुर्धरः एतौ धनुर्धरौ एते धनुर्धराः धराः सः गदाधरः तौ गदाधरौ ते गदाधराः एषः हस्तिपकः एतौ हस्तिपकौ एते हस्तिपकाः Yes. Next person. Deepika ji. सह नप्ता तौ नप्तारौ ते नप्तारः सह चित्रकारः तौ चित्रकारौ ते चित्रकाराः अयं तन्त्रज्ञः इमौ तन्त्रज्ञौ इमे तन्त्रज्ञाः तन्त्रज्ञाः अयं लेखापरीक्षकः इमौ लेखापरीक्षकौ इमे लेखापरीक्षकाः Parikshakaha means auditor. Yes. Next person. Rajeshwari ji. एषः प्ररचयिताः एतौ प्ररचयितौ No. Prarachayita is the etau it is Rikaranta Shabda. Prarachayitr Shabda. ऋकारान्त एषः प्ररचयिता Prarachayita, not Charayita. प्ररचयिता ओके एतौ प्ररचयितौ Charo, no, Rikaranta. हाँ प्ररचरितारौ ऋकारान्त Ete
एते प्ररचयि sorry I don't know प्ररचयितारः कर्ता कर्तारो कर्तारः yes okay प्ररचयितारः प्ररचयितारः okay. अयं संजयः इमौ संजयौ इमे संजयाः सः रूपीत्रिकः तौ रूपीत्रिकौ ते रूपीत्रिकाः एषः गाण्डीवः एतौ गाण्डीवौ एते गाण्डीवाः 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 माजी नेक्स्ट लाइन Yes, Guruji. एषः जयत्रदः एतौ जयत्रदौ एते जयत्रदाः अयं जामाता इमौ जामातारौ इमे जामातारः Jamatra is like Pitra Shabda. So Jamata, Jamataro, not Mataro, because it is relation, family loan base. It means Jamata is son-in-law. Okay. Jamata, Jamataro, Jamataraha. Okay. Okay. जामातौ जामातारः जामातरः Jamataraha. So ime Jamataraha. जामातरः. Thank you. सः सुधः तौ सुधौ ते Sudaha. सुधाः एषः अध्यापकः एतौ अध्यापकौ एते अध्यापकाः. What is the meaning of Sudha? cook, Cook. Pachaka. Okay, next one. Ankushji. Thank you. Ayam kulalaha. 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 What does it mean? Kulalaha. Pot maker. Potter. Pot maker. Same. Yes. Imo kulalo. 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 Ime kulalaha. Saha vrishchikaha. To vrishchiko. Te vrishchikaha. Eshaha udadhiha udadhi no Udadihi. udadhihi yes eshaha udadhihi eto udadhi ete udadayaha Udadayaha. saha manihi to mani te mana Manayaha. yaha yes Akanksha. so what does udadhi mean? Ocean. Ocean. Ayam dhatuhu imau dhatu ime dhatavah एषः रुग्णः एतौ रुग्णौ एते रुग्णाः सः अभिमन्युः तौ अभिमन्यु ते अभिमन्यवः एषः आतावृक्षः एतौ आतावृक्षौ एते आतावृक्षाः. Next person. Indian prayer. Sir, my name is not coming. I have written it in the chat box. No, okay, you can read. She has not unmuted the mic. Okay. सः शम्भुकः तौ शम्भुकौ ते शम्भुकः जी Shambhukau. It is Shambhuka. शम्भुकः तौ शम्भुकौ ते शम्भुकः Shambhukaha. शम्भुककाः सौ
अधिवक्ता Why so adivakta? Saha adivakta. sorry जी सः अधिवक्ता तौ अधिवक्तारौ ते अधिवक्तारः अयं ग्रन्थः इमौ ग्रन्थौ इमे ग्रन्थाः अयम् आश्रमः इमौ आश्रमौ इमे आश्रमाः. Yes. Deepika, next one. एषः मकरः एतौ मकरौ एते मकराः चर्मकारः Yeah, तौ continue. तौ चर्मकारौ ते चर्मकाराः एषः नटः एतौ नटौ एते नटाः Nataha. Rajeshwari, next time. एषः स्नाता एतौ स्नातारौ एते स्नातारः अयं शौचिकः इमौ शौचिकौ इमे शौचिकाः Sauchika. Sau. Okay. शौचिकाः Okay. सः चमसः तौ चमसौ ते चमसाः एषः कच्छपः एतौ कच्छपौ एते कच्छपाः. Okay. Umaji. अयं वाचकः इमौ वाचकौ इमे वाचकाः एषः रक्षः एतौ Rakshakaha. रक्षकः एतौ रक्षकौ एते रक्षकाः सः अभिनेता तौ अभिनेतारौ ते अभिनेतारः एषः शङ्कराचार्यः एतौ शङ्कराचार्यौ एते शङ्कराचार्यः शङ्कराचार्याः सः Okay, next person. Akoshi. सः क्रोधः तौ क्रोधौ ते क्रोधाः सः चतुरः तौ चतुरौ ते चतुराः अयं श्रोता इमौ श्रोतारौ इमे श्रोतारः अयम् आनन्दः अयम् आनन्दः इमौ आनन्दौ इमे आनन्दाः. Yes, Akanksha ji. एषः मुक्तः एतौ मुक्तौ एते मुक्ताः अयं जितेन्द्रियः इमौ जितेन्द्रियौ इमे जितेन्द्रियाः सः मेघः तौ मेघौ ते मेघाः एषः प्रकाशः एतौ प्रकाशौ एते प्रकाशाः. Okay. Yajnapriya ji. Yes जी. I hope all of you know the meaning of the words. If any word meaning is not known, please let me ask. So let me know. I will answer. Yeah, please continue. Yajnapriya ji. एषः सैनिकः एतौ सैनिकौ एते सैनिकाः अयं योधः इमौ योधौ इमे योधाः सः स्थितप्रज्ञः Important word in Gita. Sthiतप्रज्ञस्य का भाषा? समाधिस्थस्य केशव. Arjuna has
Krishna in the Gita, second chapter. In the Gita, we are going to see that. Sthita Prajna means Jnani, Jnanishta. Okay. Beautiful word. Sthitam, Sthita Prajna Yasya Saha, the one whose Prajna, whose wisdom is steady. It means is knowledgeable, is a Jnani. Okay. Sthita Prajna. स्थितप्रज्ञः सः स्थितप्रज्ञः तौ स्थितप्रज्ञौ ते स्थितप्रज्ञाः एषः जनकः एतौ जनकौ एते जनकाः. Yes, next person. Deepika ji. जी. सः बाणः तौ बाणौ ते बाणाः सः विश्वासः तौ विश्वासौ ते विश्वासाः अयं हिमालयः इमौ हिमालयौ इमे हिमालयाः अयम् अरविन्दः इमौ अरविन्दौ इमौ अरविन्दौ इमे अरविन्दाः. Rajeshwari. Guruji, what is the meaning of Ishvasah? Very good. That is also issue. Issue is arrow, right? Ishvasaha. Ishvasaha is bow. Okay. एषः सेनापतिः एतौ सेनापती एते सेनापतयः अयं सारथिः इमौ सारथी इमे सारथयः सः साधुः तौ साधु ते साधवः एषः पाणिनिः एतौ पाणिनी एते पाणिनयः. Good. Next person. Umaji. Yes, Guruji. एषः सप्तऋषिः एषः सप्तऋषिः एतौ सप्तऋषौ एते सप्तऋषाः. Not Rishav. Saptarshi. सप्तऋषयः. But you should not say Saptarishaha. Saptarishi only you have to read. Sapta, it is Saptarishi only, 7 rishis. But when you read Saptarishi, it's a one word, not separate words. So Saptarishihi, Saptarishi, Saptarishayaha. Okay. Continue. Okay. अयं ताण्डग्रन्थः अयं ताण्डग्रदौ sorry इमौ ताण्डग्रदौ ताडग्रन्थौ इमे ताडग्रन्थाः सः गणपतिः तौ गणपती ते गणपतयः एषः मन्युः एतौ मन्युः एते मन्यवः. Okay, I think we can stop here because the next class will start automatically. The meeting will end. Okay. I'll mark it here. Next class will continue. Start from here. Guruji, Tad Grantha means? Tad Grantha. Let me check. Okay, don't remember. Oh, yeah. Yes. Om Purnamadav Purnamidam Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnavadaya Purnameva Vashishyate. Om Shanti Shanti Shanti. Harihi Om Shri Gurubhyo Namaha. Harihi Om. You can remind me next class. You have to start from here. Yes, Guruji. Thank you, Guruji. Yes, Guruji. Dhanyavada. Dhanyavada. Sir, my name was not coming in the chat box. I had written 3-4 times. No, it didn't come. That's why I didn't call you. Oh, It didn't appear in the chat box.